Elhamdülillah, thumma elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun, qalallahu teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttaqullaha haqqa tuqatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! Allah qorqusı hem dünya, hem de ahiret içün pek müimdir. Allahtan aqqınen qorqmaq, açuvından saqınmaq, yani Allahnıñ bizge yollağan emir ve yasaqlarına qarşı kelüvden saqınmaq, Allahtan qorqmaq demektir. Cemiyetniñ aqqını yükseltken bir şeydir. Allah qorqusı, taqva, insannıñ ruhuna küç, quvet bere ve oña er türlü qıyınlıqlarnıñ ve belâlarnıñ üstünden kelmege yardım ete. Allah qorqusı insannıñ ailesi, qomşuları arasında aqlarını, yaşağan yerini, çalışqan işini ve ayatnıñ er saasını quşata. Allah qorqusı olğan kimse Allah tarafından daima közetilgenini bile. Rabbi onı körgenini bile ve başqalarnıñ aqqında ve başqalarnıñ aqqına kirmege qorqa, haramğa kirmey, Allahnıñ emirlerinden ve Peyğamber Efendimizniñ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ yolundan çıqmay. O, Haqtan ayırılmaz ve bunıñ qarşılığında cennet olğanını bile. Bu meselenen bağlı Muaz radiyallahu anhnıñ ikâyesini añmaq mümkündür. Bir kün Hazreti Ümer radiyallahu anh Hazreti Muaznı zekât toplamağa yollağan edi. Evge qaytqan vaqıtta bahşışsız, hediyesiz kelgeni içün qadını ondan şu şekilde bir şey soray, O toplağan zekâtlardan evge bir şeyler ketirmediñmi? Hazreti Muaz böyle cevap bere, Yoq, hanımım, bir şey alamadım, alıp da olamaz edim. Çünki yanımda bulunıp meni közetken bir kimse bar edi. Qadını da oña, Nasıl olur böyle bir şey? Saña Peyğamber işana edi, Ebu Bekir, radiyallahu anh, işana edi. Demek, Ümer işanmadı da yanına seni közetmek içün bir adammı qoydı? Bu sözlerden soñ qadını doğru Hazreti Ümerniñ evine kete ve onı evinde tapmağan soñ meseleni qadınına añlata. Hazreti Ümer evine qaytqandan soñ qadınından olıp keçkenini ögrene, Hazreti Muaznı çağırtıp yanına soray, Ey, Muaz! Men seni yalan aytmağan, Allahtan qorqqan kimse olıp bilem. Yanına seni közetken, seni tekşirecek adam qoymağan edim de. Sen neçün böyle ayttıñ? Hazreti Muaz böyle cevap berdi, Ey, müminlerniñ emiri! Yanımda olğan közetici meni menden, seni de senden daa yahşı bilgen Allahtır. Hazreti Ömer bu cevaptan memnun qala ve Hazreti Muazğa öz razılığını bildire. Aziz musulmanlar! Allah qorqusı olmağan bir cemiyette faiz, yani protsent, qumar, adam öldürüv, hırsızlıq ve daa çoq günahlar yayıla. Böyle toplumda ne tınçlıq, ne de seadet qala. Bunıñ içün tilimiznen, yüregimiznen, közümiznen, qulaqlarımıznen. Qollarımıznen, ayaqlarımıznen ve başqa azalarımıznen musulman olıp, olarnı doğru yolda qullanayıq. Rabbimizniñ her an bizni körgenini aqılda tutayıq. Yapqan işlerimiz yanımızda bulunğan melekler tarafından qayd etilgenini hiç bir vaqıt unutmayıq. Yüce Allah İnfitar suresiniñ on, on ekinci ayetlerinde şu şekilde buyura, Üstüñizde qorçalayıcılar bar, degerli, qıymetli yazıcılar, kiramen kâtibin yazıcıları bar. Yapqan her şeyiñizni olar bileler. İşte, bunı köz ögünde bulundırğan kimse hayır ve bereket içindedir. Büyük alimlerimizniñ de buyurğanı kibi, hikmetniñ başı Allah qorqusıdır. Allah qorqusı taşımağan kimse bu yüce qıymetlerden mahrum qalğan demektir. Hutbemniñ başında oquğanım ayette Alla Teala Ali İmran suresiniñ 102-nci ayetinde baqın ne buyura, Ey iman etken kimseler! Allahtan kerekli kibi qorquñız ve ancaq musulman olıp canlarıñıznı beriñiz. Öyleyse, Cenab-ı Allah cümlemizni Allahtan haqqınen qorqqan, yani Allahnıñ yollağan emir ve yasaqlarına qarşı kelüvden saqınğan ve çin yürekten Allahnı sevgen, bu dünyada da musulman olıp canını teslim etken qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm İnned-dîne indellâhil-İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allâhumme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrâhîme ve alâ âli İbrâhîm inneke hamîdun mecîd. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali, zevi's sıdqi vel vefai ve anil ensari vel muhacirin ve't tabi'in ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un mucibud da'vat. İbadallah, innallaha ye'muru bil-'adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha 'anil-fahşa'i vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun. Ve lezikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesna'un. Oquğanım ayette Yüce Allah şu şekilde buyura, Şübhesiz ki, Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum etmekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat eter. Sayğılı musulmanlar, bu künlerde farqlı qaza ve belâlarda ömürlerini yekünlegen, yani ölgen insanlarnıñ künüdir. Dualarıñızda bu musulman qardaşlarımız içün de vardır. Ve bizler, inşallah, olar içün, olarnıñ ruhları içün dua eteyik. Namazıñızdan soñ dua etmege unutmañız. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun.